السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Bedri eshabların zikrini ben başlatmış bulunuyorum. Bugün dahi onlardan bahsedeceğim. Geçen turum yüzünden, değişik toplantılar, jalsalar yüzünden bu zikir arada kesilmiş idi. Bunu devam ettiremediydim. Ben son hutbeye sahabenin zikri konusunda verdiğim 20 Eylül günüydü. Orada zikir şuydu. Hazreti Hubeyb bin Adi'den bahsettiydim. Ve onun bir kısmı beyan edememiştim. Hutbede beyan edildiydi. Bu zat şehadet zamanında Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hizmetine Allah-u Teala rica etti. Benim selamımı Resulullah'a ilet. Her neyse onlar yüce makamlı kimseler idiler ve Allah-u Teala'ya çok yakın idiler ve yüce Allah'ın dahi onlara karşı davranışı öyleydi. O ne zaman rica etti, başka bir çare yok, benim selamımı Hz. Resulullah'a ilet diye ricada bulundu yüce Allah'a. Allah-u Teala o selamı Hz. Resulullah'a iletti ve orada mecliste oturarak Resulullah ve aleykümselam dedi ve ashabları zikretti ki şehit olmuştur. Ondan sonra Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hz. Hubeyb bin Adi onun arkadaşları şehadeti var ya, ondan sonra Hz. Amr bin Umayya'ya emretti. Mekke'ye git buyurdu ve bu zulmün yapanı Abu Sufyan'ı öldür. Onun cezası budur. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hz. Cabbar bin Sakhr Ansari'yi dahi beraberinde gönderdi. Bunların ikisi kendi develerini Yacec Vadi, Mekke'den 8 kilometre mesafede olan vadide onun bir dağı vardı. Orada bunları bağlayarak geceleyin Mekke'ye girdiler. Hazret Cabbar Hazret Amr'e dedi ki keşke
biz Kabe'ye tevaf edebilsek, 2 rekat namaz eda edebilsek. Hazret Amr dedi ki Kureyş şimdi yolu budur. Yemek yedikten sonra onlar kendi avlularında otururlar geceleyin. Biz yakalanmayalım. Hazret Cabbar dedi ki inşallah öyle asla olmayacak. Hazret Amr beyan eder. Ondan sonra biz de Kabe'ye tavaf ettik ve 2 rekat namaz kıldık. Sonra biz Abu Sufyan'ı aramak için çıktık. Allah adına yemin ediyorum biz yayan gidiyorduk. Mekke ahalisinden adamın birisi gördü beni ve tanıdı ve dedi ki Amr bin Umayya bu aynıdır. Mutlaka kötü bir niyetle buraya gelmiş olacak. Ben arkadaşıma dedim ki korunalım. Buradan çıkın. Sonra bir hızlı bir şekilde oradan çıktık. Sonra bir dağa çıktık. Onlar bizi benim arkamızdan geldiler. Biz dağın tepesine gittiğimiz zaman onlar meyus olarak geri döndüler. Sonra biz tekrar indik ve mağaranın bir mağaraya girdik ve taş koyduk ve sabahleyin tekrar bir Kureyşi oraya geldi bir at ile birlikte. Biz tekrar mağaraya yakalandık. Eğer bu bizi görmüş olursa gürültü yapacak. Onu yakalayalım ve öldürelim. Hazreti Amr beyan eder. Benim elimde hançer idi. Ben Ebu Sufyan için hazırladıydım onu. O hançer ile o adamı öldürdüm. Ben göğsüne vurdum ki onun çığlıklarını Mekke'deki insanlar dinlediler. Ben tekrar mağaraya girdim. Sonra yaklaştıkları zaman son nefesini alıyordu. Sordular kim saldırdı? Dedi ki Ömer bin Umayya bana saldırdı. Sonra öldü. Aynı yer. Bizim yerimizi anlatamadı onlara. O devirde durum böyleydi. Eğer düşmanlar öğrenirlerse birbirlerine muhalefet yüzünden aynısı yaşanıyor. Öldürünü ve bununla biliyorlar ki bu bizi görmüştür. Şimdi söyleyecek. Ve kafirler bizim arkamızdan gelecekler. Sonra bizi dahi öldürecekler. Ondan önce savunma için böyle yaptılar. Her neyse. Diyor ki anlatamadı bizim yerimizi ve onu götürdüler. Akşamleyin arkadaşıma dedim ki şimdi biz korunmuşuz. Geceleyin Mekke'den Medine'ye doğru çıktık. Bir partinin yanından geçtik. Hazreti Hubeyb bin Adi'nin naaşını koruyordu. Onlardan adamın birisi Hazreti Amr'ı görerek dedi ki Allah adına yemin ediyorum bu zatın yürüyüşü Amr bin Umayya'ya benziyor. Daha ben hiç görmedim. Eğer Medine'de olmasaydı ben derdim ki bu Amr bin Umayya budur. Burada dahi Allah-u Teala onların gözlerini kapattırdı. Hazreti Cabbar perde koydu. Hazreti Hubeyb orada asıldıydı. Onu oradan kaldırarak hemen yeridiler. Onlar tabi arkasından geldiler. Başka rivayet vardır ki onlar içkiliydiler. Bazı kimseler uyuyorlardı, bazı kimseler uyumsuyorlardı. Anlayamadılar ve oradan koştular ve tabi onlar da bir öğrendiler ki bunlar arkasından geldiler. Hazreti Cabbar Yacid doğunun resine gittiler. O tahtayı onun içine koyduk. Onlar tabi arkasından geldiler. Fakat Allah-u Teala o tahtayı o kafirlerin gözlerinden kapattı ve onu arayamadılar. Hazreti Amr beyan eder. Ben kendi arkadaşım Hazreti Cabbar'a dedim ki siz buradan çıkın ve kendi deveni binerek git. Ben bunların mani olacağım. Sonra diyor ki ben yürüdüm. Amr diyor. Lacnan Dağı'na gittim. Ben Mekke'den 25 kilometre mesafededir. Ben bir mağaraya girdim. Oradan çıktım. Öyle ki Arş aldım makama ulaştım. Medine'den 78 kilometre mesafededir. Yürüdüm. Neki adlı yere indim. Medine'den aşağı yukarı 60 kilometre mesafededir. Müşriklerin 2 adamını gördüm.
Onlar Kureyş Medine'ye casusluk yapmak için gönderdiler. Ben onlara dedim ki silahlarını atın. Siz casussunuz. Fakat onlar kabul etmediler. Bunun üzerine adamın birisi orada savaş başladı. Ben o ok attım ve onu öldürdüm. Ve ötekini esir aldım. Sonra onu ben bağlayarak Medine'ye getirdim. Başka bir rivayete göre Hazreti Amir bin Umayya Zamri beyan eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tenha casus olarak gönderdi ki Hazreti Hubeyb'i indireyim tahtadan. Diyor ki geceleyin oraya ulaştım. Korku vardı birisi beni görmesin. Ben o tahtayı bıraktım. O yere düştü. Baktım ki o öyle kayboldu ki sanki yer onu yedi. O günden bugüne kadar Hubeyb'ten bir haberi yok. Kemiklerinden. Hazreti Umayya bin Zumri beyan eder. Ben Hubeyb'i yere yatırdım. Arkamdan bir ses duydum. Tekrar düzelttim. Bir şey göremedim. Hazreti Hubeyb'in naaşı kaybolduydu. İlk rivayet daha doğrudur. Koştular ve deryaya attı ve derya onu götürdü. Değişik rivayetler var. Her neyse. Aynı isimle meşhur oldu ki onun naaşı yerde kayboldu. Hiç kimse öğrenemedi kafirler. Naaşı saygısızlık yapmak istiyorlardı, yapamadılar ve Allah-u Teala onu korudu. Başka bir rivayet Hazreti Hubeyb bin Adi'nin esir düşmesi konusunda şöyle diyor. Muaviye Hucayr bin Abu Ehab'ın azat ettiği cariyeydi. Onun evinde esir idi ki hürmet ayları bitsin ve ondan sonra öldürülsün. Muaviye daha sonra Müslüman olduydu ve iyi bir Müslüman sabit oldu. Muaviye daha sonra beyan ediyordu o cariye. Allah-u Teala adına yemin ediyorum ben Hazreti Hubeyb'den daha birisini görmedim. Ben onu kapının deliğinden görüyordum ve zincirde bağlı olurdu. Benim yüzümde, yeryüzünde üzüm yoktu yeryüzünde. Orada üzüm yoktu o bölgede. Fakat Hazreti Hubeyb'in elinde büyük bir kıvılcım oldu üzümlerden. Ondan yerdi. Allah-u Teala'nın rızkından başka bir şey yoktu. Hazreti Hubeyb teheccüd günü Kur'an okurdu ve ağlarlardı kadınlar onu dinleyince. Anlatıyorlar ki bir gün ben Hazreti Hubeyb'e sordum. Ey Hubeyb, senin bir ihtiyacın var mı? O cevap verdi. Dedi ki hayır. Evet bir şey var. Bana soğuk su ver. Ve putların adı altında kesilen at bana verme. Onu bana verme. Putlar adına silmiş olsun. Üçüncüsü şu ki insanlar beni öldürmek isterlerse bana söyle. Sonra hürmet ayları bitti ve Hazreti Hubeyb'i öldürmek için hazır söz birliği yaptılar. Ben onun yanına giderek haber verdim. Diyor ki Allah adına yemin ediyorum öldürülmesini hiç aldırış etmedi. Bana dedi ki bana bir ustura ver ki ben kendimi düzelteyim. O diyor ki ben kendi oğul Abu Hüseyin'in adıyla bir ustura gönderdim. Bu küçük oğul gerçek oğul değildi. Muaviye yalnız onu yetiştirmişti. Bu yazılıdır. Çocuk gidince tekrar aklıma geldi. Allah adına yemin ediyorum Hubeyb kendi öcünü almış bulunuyor. Şimdi benim oğlum onun yanındadır. Ustura elindedir. İntikam alacak. Ben ne yaptım? O çocuğun eliyle ben ustura gönderdim. Hubeyb onu öldürecek aynı usturayla. Ve sonra diyecek ki erkek yerine erkek. Rivayet öyledir. Çocuk oynuyordu. Oynayarak onun yanına gitti. Elinde ustura vardı. Başka bir rivayet öyle ki aklı başında birisiydi. Onun eliyle gönderildi bu ustura. Bu oğlanın yerine. Desin ki sen beni öldürüyorsan ben de bunu öldüreyim. Benim çocuğum onun yanına gitti usturayla.
Sıra aldı ve dedi ki sen çok cesursun. Senin annen benden korkmadı mı? Senin elinle bana ustura gönderdi. Siz beni öldürmeye karar vermişsiniz. Hazreti Muaviye beyan eder. Ben Hubeyb'in bu sözlerini dinliyordum. Dedim ki ey Hubeyb, ben Allah'ın amanı yüzünden senden korkusuz kaldım. Senin ilahına inanarak ben bu çocuğu sana geldim ustura. Bu gayle göndermedim ki sen onunla benim oğlumu öldür. Hazreti Hubeyb dedi ki ben öyle değilim ki onu öldüreyim. Biz kendi dinimizde gaddar olmayı sevmeyiz. Ben Hubeyb'e haber verdim. İnsanlar yalnız sabahleyin seni öldürecekler. Sonra ertesi gün insanlar onu yakaladılar zincirle. Tanim adlı Mekke'den Medine'ye giderken 3 kilometre mesafededir, 5 kilometre mesafede oraya götürdüler. Ve Hubeyb'i öldürmek için çocuklar, kadınlar, köleler ve Mekke'nin birçok insanı oraya ulaştılar. Ve hiç kimse Mekke'de kalmadı bu rivayete göre. İntikam isteyenler, ölçmek isteyenler, büyüklerin öldürülmesinin öcünü almak istiyorlar. Savaşta öldürülmüş olan, onunla gözlerini ne rahat vermek için ve intikam almayanlar, İslam ve Müslümanların muhalifi olanlar, muhalefeti görmek için ve memnun olmak için oraya gittiler. Bakalım nasıl öldürülüyor. Sonra Hazreti Hubeyb Zeyd bin Dasna ile birlikte Tanim'e götürdüler. Müşriklerin emriyle uzun bir tahta, Hubeyb'i o tahta yanına götürdüler. Orada dikildiydi. Dedi ki bana 2 rekat namaz kılmama izin veriyor musunuz? Dediler ki evet. Hazreti Hubeyb kısa bir şekilde 2 rekat nafile kıldı ve onlar uzatmadı. Onun rivayetidir, kadının rivayeti. İbn-i Sa'd ile alakalı olarak beyan edilen rivayete göre Muaviye kadın Hucayr bin Abu İhab'ın azad ettiği cariyeydi. Hazreti Hubeyb evinde esir idi. Allama İbn-i Abdülbarr'a göre Hazreti Hubeyb Ukba'nın evinde esir idi ve Ukba'nın karısı ona yemek veriyordu ve yemek zamanında onu açıyordu. Allama İbn-i Asir Cazri yazıyor. Hazreti Hubeyb ilk sahabidir. Allah için öldürüldüler. Tahtada şehit edildi. Hazreti Müslim Maud radıyallahu anh yazıyor. Bu öldürülme olayı hakkında bunu görenlerden Abu Sufyan, Mekke'nin reisi dahi vardı. Zeyd'e dikkat etti ve sordu. Sen istemez misin? Muhammed senin yerinde olsun ve sen evinde rahat olabilesin. Zeyd öfkeli bir şekilde dedi ki Abu Sufyan ne diyorsun sen? Allah adına yemin ediyorum. Benim için ölmektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ayağına Medine'nin sokaklarında bir diken bile batsın. Ondan daha iyidir benim öldürülmem. Abu Sufyan ondan etkilendi. Ve hayretle Zeyd'e baktı. Ve hemen kısa bir şekilde dedi ki Allah şahittir. Muhammed'in dostları nasıl onu seviyorlarsa görmedim ki başka birisi başkasını böyle sevsin. Bu idi sahabeların Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı olan aşk ve vefaları ve can feda etmenin seviyesi. Sonra Allah-u Teala'nın davranışı neydi? O dahi belli oldu. Allah-u Teala'nın yolunda bunlar dediler ki ben Allah yolunda öldürülüyorsam hangi yön üzerinde düşersem fark etmez. Sağa mı, sola mı, öne mi, arka mı düşüyorsam fark etmez. Allah için canımı veriyorum.
bir arzu vardı. Onu izhar etti. Öldürülmeden önce. Ve o da şudur ki Allah-u Teala'nın önünde secde edeyim. 2 rekat nafile kılayım. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem selam vermek arzusu vardı. Onu da Allah-u Teala tamamladı. Selam ulaştırdı. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı aşk şöyleydi. Hiç istemedi ki ayağına bir diken batsın ve onun yerinde hayatım kurulmuş olsun. Yok en küçük bir eziyet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e kendi canına hiç aldırış etmiyordu. Allah-u Teala'nın rızası elde eden kimseleridir bunlar. Hazreti Abdullah bin Ubay bin Sulul'dur. Bundan sonraki sahabi Hazreti Abdullah'ın alakası Ansar'ın kabilesi Hazreç. Onun dalı Beni Avf idi. Reisul Münafıkîn bin Ubay bin Selul'un oğluydu. Ve çok ihlas sahibi ve can feda olan birisiydi Resulullah. Abdullah'ın annesinin adı Havla binte Munzir idi. Hazreti Abdullah'ın adı cahiliye zamanında Hubab idi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi ismini değiştirerek Abdullah koydu ve buyurdu ki Hubab şeytanın adıdır. Salul Abd bin Ubay münafıkların büyük annesinin adıydı. Kendi anne adıyla meşhurdu. Abdullah bin Abi bin Salul deniliyor. Abdullah bin Ubay bin Salul Abu Amir rahibin teyzesinin oğluydu. Abu Amir öyle kimselerden idi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ortaya çıkış zamanında bahsediyor. Peygamber gelmek üzeredir diyordu ve ona iman etmeyi izhar ediyordu ve kendi çıkacağını beyan ediyordu. Çıkmak üzeredir diyordu. Abu Amir cahiliye devrinde kaba elbiseler giyiyordu ve rahip olduydu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah-u Teala gönderdi peygamber olarak. Ondan sonra taklit yerine haset etmeye başladı ve isyan etti. Kendi kafirlik üzerinde kaldı. Müşriklerle birlikte Bedir Savaşı'nda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile savaş için çıktı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun ismini fasık koydu. Hazreti Abdullah bin evladı arasında Ubada, Ceha, Heysama ve Havalli ve Umama'nın zikri var. Hazreti Abdullah Müslüman oldu ve onun İslam'ı çok iyiydi. Bu celillik kadar eshablardan idi. Hazreti Abdullah Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte Bedir, Uhud ve diğer bir tür gazvelere katıldı. Hazreti Abdullah okumayı yazmayı biliyordu. Hazreti Ayşe radıyallahu anh Hazreti Abdullah'dan hadisler rivayet etmiştir. Hazreti Abdullah Kâtib-i Vahiy dahi idi. Bu şerefe dahi nail oldu. Rivayet vardır. Uhud gazvesinde günü Hazreti Abdullah'ın burnu kesildi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona dedi ki altın bir burun yaptır. Başka bir rivayet vardır. Gazve günü dişi kırıldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona dedi ki altın dişler taktır. Diyor ki bu dişlerin rivayeti daha iyidir ve bu daha doğrudur. Bazen mübalağa ediyor ya nedenler. Doğru mesaj anlayamıyorlar. Burun değil diş meselesi daha doğruydu. Resulullah dedi ki altından yaptır. O zaman devirde dahi bu var. Uhud gazvesinde Abu Sufyan Müslümanlara meydan okuduydu. Gelecek sene biz tekrar Bedir sahasında görüşeceğiz. Bu olaydan bahsederek Sirat Hatem-i Nübüvvet'te yazılıdır. Hz. Mirza Beşir Ahmet radıyallahu anh değişik tarihlerden çıkardığı netice şöyledir. Uhud günü meydandan geri gelirken Abu Sufyan Müslümanlara meydan okuduydu. Gelecek sene tekrar
Bedir yerinde bizim başımız olacak ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu kabul etti, ilan ettiydi. Onun için ertesi gün 4 Hicri senesinde Şevval gününün sonu geldi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 1500 ashab birlikte çıktı Medine'den ve Abdullah bin Ubay Abdullah Amir olarak görevlendirildi. Kendisi savaş için çıktığı zaman diğer taraftan Sufyan bin Harb 2000 Kureyş ile birlikte Mekke'den çıktı. Fakat Uhud'un zaferi olmasına rağmen, o kadar büyük bir cemiyet ile birlikte olmasına rağmen korkuyordu. İslamiyet'i berbat edeceğine diyordu ki fazla insanlar birikmeden Müslümanların önüne çıkmak istemiyordu. Daha Mekke'deyken Nuaym adlı birisi hafsiz bir kabileden olan Medine'ye doğru gönderdi onu. Ve ona dedi ki sen Müslümanları korkut ve yanlış söyleyerek ve savaştan uzak tut onları. Bu adam Medine'ye geldi. Kureyş'in hazırlıklarını da bahsetti. Onların coşkusunun yanlış hikayelerini anlatarak Medine'de bir rahatsızlık yarattı. Hatta bazı zayıf kimseler bu gazveye katılmaktan korkmaya başladı. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çıkmak istedi. Buyurdu ki biz kafirlerin meydan okumasını kabul ederek söz verdik çıkacağımızı. Onun için biz asla burada durmayız. Tek başına gidersem tabii siz korkuyorsanız ben tek başıma da gitme razıyım ve düşmanın elinde tek başına savaşacağım. İnsanların korkusu yok oldu ve büyük bir coşku ve ihlas ile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte çıkmaya razı oldular. Her neyse Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 1500 ashabıyla birlikte Medine'den çıktı ve diğer taraftan Ebu Sufyan 2000 savaşıyla birlikte Mekke'den çıktı. Fakat Allah-u Teala'nın tasarrufu böyle oldu ki Müslümanlar Bedir'de sözüne göre ulaştılar. Fakat Kureyş'in ordusu Mekke'ye geri döndü. Ve hikayesi şöyle oldu. Nasıl geri döndüler? Ebu Sufyan Nuaym'in başarısız kaldığını görünce gönderdiği zat Müslümanları korkutmak için gönderen Nuaym dediler Müslümanlar korkmadılar ve dışarı çıktılar. O korktu ve orduya telkin etti, geri aldı ki bu sene açlık vardır. Onun için bu anda savaşma doğru değil. Elimiz açık olursa, durum iyileşirse o zaman daha fazla hazır olarak Medine'ye saldıracağız. Her neyse İslami konu 8 güne kadar Bedir'de kaldı ve orada her yere orada bir fuar olurdu. O günlerde birçok fuar dahi vardı. Orada ticaret ederek fayda elde ettiler. Deniliyor ki şöyle ki o gün onlar bu 8 gün ticarete orada kaldılar. Resul malı 2 kat çıkarttılar sermayelerini. Ticaret yüzünden 2 kat çıktı. Fuar sona erince Kureyş'in usu gelmeyince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Bedir'den Medine'ye geri geldi. Ve Kureyş Mekke'de geri gelerek Medine'ye saldırmaya hazırlandılar. Tekrar bu Bedir gazvesi Bedrül Mu'id olarak denilir. Hazreti Abdullah 12 Hicri'de Hazreti Ebu Bakır'ın hilafetinde Yamama savaşında şehit olduğuydu. Sahih Buhari'de Abdullah'ın babası Abdullah bin Ubay bin Selul hakkında rivayet var. Bu rivayetleri ben beyan ediyorum ki tarihten dahi öğrenelim. Direkt olarak ilişki olursa olsun olmasın. Hazreti Osman bin Zeyd'den rivayet edilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir
eşe bindi. Orada bir çarşaf vardı. Usama bin Zeyd'i arkasına oturttu. Hazreti Sa'd bin Ubada'nın iadeti için gidiyordu. O Bani Haris bin Hazrec'in mahallesindeydi. Yaşıyordu. Bu olay Bedir gazvesinden öncedir. Hazreti Usama diyordu ki yürüyerek öyle bir meclisin yanından geçtik. Orada Abdullah bin Ubin Selul dahi vardı. Ve o zaman Abdullah bin Ubey daha Müslüman olmamıştı. Da münafıkane İslam dahi yoktu. Müşrikler dahi vardı orada. Yahudiler dahi vardı. Müslümanlar dahi vardı. Hepsi karışık idiler. Mecliste Hazreti Abdullah bin Ravaha dahi vardı. Oradan toz koptu. Bu da burnunun önüne bir elbise koydu. Dedi ki bize toz koparma bize. Resulullah indi eşekten. Allah'a doğru onları çağırdı ve Kur'an okudu onlara. Abdullah bin Ubey bin Selul dedi ki ey şahs, senin söylediğin ondan daha iyi bir şey yoktur. Doğru söylüyorsun. Ya sence bundan başka bir söz yok. Ya daha iyi bir söz söyleyemezsin. Birçok anlam olabilir. Tercüme yapar, nasıl yapılmıştır. Asır rivayetten anlaşılabilir. O dedi. Şimdi eğer bu doğru ise bundan daha iyi bir söz yoktur. Bizim meclise gelme ve bize eziyet verme. Kendi evine geri dön. Ve sonra her kim senin yanına gelirse ona beyan et. Hazreti Abdullah bin Ravaha bunu dinleyince dedi ki hayır ya Resulallah. Bizim bu meclislerimizi bize okuyun. Bizim hoşumuza gidiyor. Müslümanlar ve müşrikler ve Yahudiler birbirlerine küfür etmeye başladılar. Birbirlerine saldırmak üzereydiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara coşkusuna mani oldu. Nasihat etti. Sonra onlar durdular. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eşeğine binerek gitti. Sonra Hazreti Sa'd bin Ubada'nın yanına geldi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona dedi ki ey Sa'd, sen dinlemedin mi? Abu Hubab ne dedi bugün bana? Abdullah bin Ubey bin Selul murad ediyordu. Dedi ki o bana şöyle dedi. Doğrusunu söyledi söz. Hazreti Sa'd bin Ubada dedi ki ya Resulallah, siz onu affedin ve af buyurun. Allah adına yemin ediyorum. Size kitap indirmiştir Allah. Onun adına yemin ediyorum. Allah-u Teala sizi buraya getirdi. Bu şehirdeki insanlar karar verdiler. Abdullah bin Ubey tac başına konsun ve kral yapılsın. Allah-u Teala size bir hak yüzünden kabul etmiyordu bunu. O haset ateşinde yandı. Onun için sizin gördüğünüzü söyledi. Bunu dinleyince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ondan affetti. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabları müşrikler kitab-ı halisinden Allah-u Teala'nın emri olduğu gibi onları affediyordu. Ve onların eziyet vermeleri üzerine sabır ediyordu. Allah azze ve celle buyurmuştur. وَلَا تَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا أَذًى كَثِيرًا وَلَا تَسْمَعُنَّ. Siz mutlaka sizden önce kitap verilen kimselere ve şirk edenlerden ve eziyet verici sözler dinleyeceksiniz. Allah-u Teala sonra dedi ki وَدَّ كَثِيرٌ مِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَوْ يَرُدُّونَكُمْ بَعْدَ إِيمَانِكُمْ كُفَّارًا حَسَدًا مِنْ عِنْدِ أَنْفُسِهِمْ. Ehli kitap ahalisinden birçok kimse vardır. Onlar isterler ki keşke sizi iman ettikten sonra
tekrar kafir yapsınlar. Haset yüzünden. Onların kalbinde haset vardır. Siz Allah-u Teala kendi emrini indirinceye kadar onları affedin ve onları mağfiret eyleyin. Allah-u Teala her şeye kadirdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem affetmeyi seviyordu. Allah-u Teala'nın emretmişti. Sonunda Allah-u Teala ona izin verdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Bedir yerinde mukabele yaptı ve o savaşta kafirlerin, Kureyşlilerin liderlerini öldürdü. Abdullah bin Ubay bin Selul ve onun dostları müşrikler dediler ki şimdi bu cemaat büyümüştür. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem biat ettiler Müslüman ve Müslüman oldular. İslam dahi onların böyleydi. Anladılar ki şimdi korktular ve Müslüman oldular. Her neyse bu rivayetler söylediğim gibi ilk olarak alakası yoktu dahi. Dedim ki tarihten dahi öğrenelim tarihi bununla alakalı olarak. Sonra Abdullah bin Ubay bin Selul'un karakterinin detayları Hz. Mirza Beşir Ahmad radıyallahu anh yazmıştır. Uhud gazvesi günü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanları toplayarak onlara Kureyş'in bu saldırı aleyhinde istişare etti. Medine'de mi bulunalım ya dışarı çıkarak mı savaşalım? Bu istişare üzerinde Abdullah bin Ubay dahi vardı. Aslında o münafık idi. Fakat Bedir'den sonra zahirde Müslüman olduydu. Bu ilk fırsat idi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu istişareye ortak etti. İstişareden önce Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kureyş'in saldırılarından ve onların kanlı iradelerinden bahsetti ve dedi ki bugün ben bir rüyada bir şey gördüm. Hayvan, inek gördüm ve kesildiğini gördüm ve benim bir rivayet vardır. Ben gördüm ki bir tosun vardır. Onun üzerinde ben biniyorum. Resulullah sordular nasıl tabir ettiğine, dedi ki ineğin kesilmesinden ben şunu dedim ki zannediyorum ki benim eshablarımdan bazı kimseler şehit olacaklar ve benim kılıcımın kırılması demek ki benim akrabalarımdan birisi ölecek. Belki ben bir eziyet duyacağım ve bunun saldırısı için Medine'de bulunmamız da uygundur. Ve hayvana binmek demek ki Kureyş'in lideri demektir. Onların bayraktarı Müslümanların eliyle ölecek. Daha sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem istişare etti. Bu durumda ne yapmalıyız dedi. Bazı ishablar durumundan yüzünden düşünerek belki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den etkilenerek dediler ki Medine'de burada duralım. Abdullah bin Ubay bin Selul dahi aynı düşünce, Reis-ül Münafıkin o da aynı fikir ileri sürdü ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aynı fikri sevdi. Ve dedi ki en iyi buydur ki biz Medine'nin içinde kalarak mukabele yapalım. Fakat eshabların çoğu ve özellikle gençler Bedir Savaşı'na katılmamış idiler. Din hizmetini elde etmek isterdi fırsatını ve çok ısrar ile arz ettiler. Şehir dışına çıkarak açık sahada onlarla kafirlerle savaşalım. O kadar ısrar ettiler ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onların coşkusunu görünce kabul etti ve karar verdi ki biz açık sahaya giderek kafirlere karşı koyacağız. Ve cuma namazından sonra Müslümanlardan genel olarak onları teşvik etti. Cihad fiilleri için bu gazveye katılsınlar ve sevabı elde ettiler. Bundan sonra evine gitti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Orada Hazreti Ebu Bakir ve Hazreti Ömer'in yardımıyla orada bir silahlarla kuşanıp dışarı çıktı. Allah adını anarak. Fakat bu arada
Hazret Sa'd bin Muaz, kabile reis, Gavs ve diğer büyük eshablar fikir ileri sürdüler. Gençler yaptıklarını öğrendiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in düşüncesine göre kendi düşünce üzerine ısrar etmemeliyiz. Ve onlar utanıyorlardı. Bunlar Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in silahını görünce daha da perişan oldular. Arz ettiler. Ya Resulallah, biz hata yaptık. Sizin düşüncenize mukabil kendi fikrimize ısrar ettik. Siz nasıl isterseniz öyle davranalım. İnşallah onda bereket olacak. Resulullah dedi ki bir coşkulu bir şekilde Allah-u Teala'nın peygamberin şanına aykırıdır ki silah kuşandıktan sonra onu çıkarsın. Allah-u Teala karar vermedikçe bu olamaz. Allah-u Teala'nın peygamberin şanı değil ki silah kuşatsın ve ondan sonra da bir yere karar versin. Allah'ın adına çıkalım. Eğer sabır ederseniz şüphesiz Allah-u Teala sizden yana olacak. Ondan sonra Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İslam ordusu için 3 bayrak hazırlattı. Aus kabilesinin Usayd bin Huzeyre verildi bu bayrak. Hazrec'in bayrağı Hubab bin Munzir'in eline verildi. Muhacirlerin bayrağı Hazret Ali'ye verildi. Ve sonra Medine'de Abdullah bin Umm Maksum'a İmam-ı Salat olarak görevlendirildi ve Resulullah abinin büyük bir cemaatiyle birlikte ikindi namazından sonra Medine'den çıktı. Aus ve Hazrec'in reisleri Sa'd bin Muaz ve Sa'd bin Ubada Resulullah'ın bineğinin önünde koşuyorlardı yavaş yavaş. Ve sahabeler sağında ve solunda ve arkada yürüyorlardı. Uhud dağı Medine'nin kuzeyinde idi. 5 kilometre mesafededir. Onun yarısına gidince Şeyhan adlı yere vardılar. Medine'ye yakın bir yer vardır. Orada kıyam etti. Ve İslam ordusunu küçük çocuklar vardı cihad zevkiyle. Geri gönderildiler. Abdullah bin Ömer, Osama bin Zeyd, Abu Said Hudri hepsi geri gönderildiler. Rafi bin Khadij çocuklara işit idi fakat iyi ok atıyordu. Onun bu özelliği yüzünden onun babası Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e dedi ki bunu cihada ortak alalım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Rafi'ye baktı. O askerler gibi durdu ki uzun görünsün. O kabul etti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Onun dahi beraber gitmesine izin verdi. Bunun üzerine başka bir çocuk Samura bin Cundub geri gitmeye izin verilmişti. O Resulullah'a gitti dedi ki eğer Rafi alınmışsa bana dahi izin verilsin. Çünkü ben Rafi'den daha kuvvetliyim ve onu ben güreşte yeniyorum. Bu ihlas üzerinde Resulullah çok mutlu oldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna gitti. Onun oğlu ve oğlunun rızasını bahsetti. Resulullah gülümseyerek dedi ki tamam. Rafi ve Samura'nı iyi güreştirelim. Ki öğrenelim ki kim daha kuvvetlidir. Yarışma yapıldı ve gerçekten Samura küçük zamanda Rafi'yi yere serdi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Samura'ya dahi beraber gitmesine izin verdi. Ve bu masum çocuk memnun oldu. Akşam olduğuydu. Onun için Bilal ezan söyledi. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in arkasında namaz eda ettiler. Sonra Müslümanlar orada konakladılar ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gece için Muhammed bin Maslama yönetici olarak görevliydi. 50 ashabıyla birlikte geceleyin korumacılık yaptılar. 15 Şevval günü 3 Hicri
31 Mart 624 oluyor. Pazartesi günü sahur zamanında ilerlediler ve namaz ederek sabah yaptılar. Uhud sabah sahasına gittiler. Abdullah bin Ubay bin Selul münafık reislerin 300 dostla birlikte Müslümanların ordusundan geri döndü. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem benim sözüme inanmadı ve tecrübesiz gençlerin sözünü söylemesizlerini dışarı çıktı. Onun için ben onlarla birlikte savaşamam. Bazı kimseler ona nasihat ettiler. Bu isyan doğru değil, fakat dediler ki bu savaş mıdır? Savaş olursa ben ortak oldum. Bu savaş değil, kendimizi helakete sokmaktır. Şimdi Müslümanların gücü yalnız 700 idiler. Onlar kafirlerin 2000 böyle mukabil 4'te 1'den daha az idi. Savaş oldu. Daha başka durumlar vardı. Geri kalanı inşallah Teala gelecek hutbede beyan edeceğim. Şu anda ben bir merhumun zikrini yapmak istiyorum. Namazdan sonra cenazesini dahi kıldıracağım. Mukarrem Khaca Reşiduddin Kamr Bey'dir. Mevlana Kamruddin Bey'in oğluydu. 10 Ekim günü biraz hastalandıktan sonra 86 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Kadiyan'da 1933 senesinde doğdu. Molli Kamruddin zikrettiğim gibi onun oğluydu. Molli Kamruddin Bey Hazreti Müslim Maud radıyallahu anh Hazreti Hudam Alamidiye'nin ilk sadrı idi. Hazreti Miyan Hayruddin Sekmani radıyallahu anh'ın torunu. İngiltere amirinin dayısıydı. Hazreti Miyan Hayruddin Sekmani ve onun iki kardeş konusunda Mesih Maud aleyhissalatü vesselam yazmıştır. Encam-ı Hatım'da. Ben kendi cemaatine hayret ediyorum. Çok az fakir Miyan Cemaluddin ve Hayruddin ve İmamuddin Keşmiri benim köyümden yakın yaşıyorlar. Üçü fakir kimselerdir. 3-4 analık işçilik yapıyor, fakat her ay çanda veriyorlar. Ortaktırlar. Sonra başka bir seferinde çanda istedi. Bunların 3 çanda verdiler. Onun zikrini yaparken dedi ki bu hesaplar çanda meselesi gıpta vericidir. Dünya malından az para sahibi olanlar bu Bakir radıyallahu teala anh gibi evde ne varsa hepsini getirdiler. Ve dinlerini dünyadan üstün tuttular. Biyete şart olduğu gibi Hazreti Khaca sahiban onlardan idiler. Onun oğlu merhum Pakistan'a hicretinden sonra belli bir müddet sonra Pakistan hava kuvvetlerinde çalıştı. Sonra 1958 senesinde İngiltere'ye geldi ve bir havaalanında çalıştı. Geceleyin yaptı. Geceleyin ki gündüz hizmet edebilmek için geceleyin görev yapardı. Ömrü boyunca cemaate hizmet etti. Değişik ilk Kaid Meclis Hudam-ı Ahmediye kendisiydi. 7 sene görev yaptı. O zaman Hudam-ı Ahmediye merkeziyenin altındaydı. Dışarıdaki Ahmediye. İngiltere, UK'nin kaidi buydu. İngiltere'nin. Bununla birlikte Nasyonal Genel Sekreteri, Mal Sekreteri, Riştanata Sekreteri, Murama, Naib Afsar Jalsa görevlerini yaptı. Khaca birçok iyiliğe sahibiydi. Hilafeti seviyordu. Büyükleri, murabbilere çok saygı gösteriyordu. Çok iyi bir kimseydi. Teheccüdü kaçırmazdı. Namaza bağlı, çandarları böyle sadaka ve herat yapardı. Fakirleri seven, çocuklara şefkat gösteren, büyük ve küçüklere saygı gösteren, dua eden bir büyük zat idi. Merhum Musi idi. Allah-u Teala'nın lütfuyla. Çocukluğunda karısı dışında bir oğul ve 2 tane kız ve bir hemşire kardeşi vardır. 3 kardeş vardır. Torunu Kasım Muindir, murabbidir o. Şu anda MTA'de ve Al-Hakam'da görev yapmaktadır.
diyor ki biz cumartesi ve pazar günü dedemin evinde kalırdık. Yakından onu görüyordum. Ben geceleyin onun odasında ben yatıyordum. Nafile namaz kıldıktan sonra namaz kılardı. Teselliyle nafile kılardı. Ve sabahleyin teheccüdü kaçırmazdı. Sabah için bizi de uyandırırdı. Diyor ki biz daima yumuşak kalpli gördük. Meleğe benziyorduk. Bizi asla azarlamadı. Bir seferinde beni azarladı. Hatırlıyorum. O da şöyle ki ben 4. hilafet zamanında masum oluşumdan ona sordum ki bundan sonraki halife kim olacak? Bunun üzerine dedem çok öfkelendi ve dedi ki bu gibi sözler söylenmez. Ve küçük yaşta dahi bu dersten hilafetin mamuru öğrendim. Hilafete olağanüstü bir şekilde vefa vardı. Bana dahi mektup yazardı. Ve son hastalık günümde dahi geldi. Daha önce dahi geldi. Sabırla kanserin teşhis edildiydi. Hastalık ve tedavi sabırla göğüs gerdi ve himmetle her şeyi söyledi. Allah-u Teala kendisine mağfiret eylesin ve sevgilinin yanında yarısı ve evladına ve bu iyilikleri devam ettirmeleri kendilerine nasip eylesin. Amin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر